Чӑваш Енре туризма аталантарассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра мӗн кӑсӑкли пуррине кӑтартма ҫак кунсенче ятарлӑ ҫул ҫӳрев йӗркелерӗҫ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарчӗ. Хӑнасене мӗнпе илӗртме пулать кун пирки пирӗн сюжетра. Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗнче пинрен сахалрах ҫын пурӑнать. Туризм маршручӗпе ҫӳрекенсене кунта ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Туслӑх халӑх ансамблӗ хӑнасене чӑваш юрри-ташшипе тыткӑнларӗ. Ку ялта пурӑнакансем чӑваш йӑли-йӗркине упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫре те хастар, уявра та хаваслӑ. Мӑкӑр историйӗ пуян. Туристсем валли Леонид Михайлов таврапӗлӳҫӗ экскурси ирттерчӗ. Ун сӑмахӗпе яла вунҫиччӗмӗш ӗмӗрте никӗсленӗ. Ку тӑрӑха Ҫӗрпӳ районӗнчи Тупнер ҫыннисем килсе тӗпленнӗ. Кайран мӑкӑрсем хӑйсем те уйрӑлса тухнӑ. Яла пуҫарса яраканӗ вӑл хресчен, мӑкар, мӑкар тесе чӗнни кӑна. И пирӗн ялтан ҫӗрсем ҫынсем ӳссе пынисем, хуҫалӑхсем ӳссе пынипеле пирӗн ялтан Комсомольск районӗнче Кошелей, Малый Кошелей текен ятлӑ ял пур. Ҫавӑнпа юнашар тепӗр ял пуҫарса янӑ. Авалхи ял историйӗ кӑсӑклӑ. Ун тӑрӑх экскурси маршрутне те йӗркелеме пулать. Вӑл туристсене илӗртесси иккӗлентермест. Нумаях пулмасть кунта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулнӑччӗ. Вӑл ҫак вырӑна Чӑваш Енри туризм маршрутне кӗртме сӗнчӗ. Анчах унччен чылай ӗҫ туса ирттермелле. Ку чӑн малтанах ҫакӑнта килекен халӑх, курма килекен халӑх хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнма пултарчӗ тесе тата унсӑр пуҫне, паллах, экологи нормисене те пӑхӑнма пултарччӑр тесе. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ мусора пуҫтарса ӑна турттарса кӑларасси енӗпе те ман шутпа йӗркелемелле. Паллах, чӑваш сувенирӗсем ҫукки те куҫа курӑнса тӑрать. Ҫак ӗҫсене йӗркелесессӗн ман шутпа кунта халӑха килме те меллӗрех пулӗ тата ҫакӑнти ӗҫлекен предпринимательсене валли те интереслӗ те тупӑшлӑ ӗҫ пулма пултарӗ тесе шутлатӑп. Ку кӗтес пирки республика тулашӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Курма килекенсене уйрӑмах ҫӳллӗ те капмар кӗпер илӗртет. Ҫул ҫӳревҫӗсем валли кунта экстремаллӑ кану йӗркеленӗ. Вӗсем ҫыхӑнса кӗпертен сикме пултараҫҫӗ. Мӑшӑрланакансем сӑнӳкерӗнме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак тимӗр-бетон кӗпер пысӑкӑшпе Европӑра иккӗмӗш вырӑнта. 1913 ҫултан те Мускавпа Хусана пӗрлештерес тесессӗн ҫӗнӗ чугун ҫул тума пуҫланӑ. Ҫав чугун ҫула тунӑ ҫӗрте 1913 ҫулта ҫак кӗпере тума тытӑннӑ. Вун ҫулта ӑна туса пӗтернӗ. Ҫак кӗпере кӗперӗн тӑршшӗ 368 метр, ҫӳллӗшӗ 24 метр ытла. Кӗпер сарлакӑшӗ вунтӑватӑ, юписен никӗсӗ вунӑ-вуникӗ метр. Туристсен тепӗр юратнӑ вырӑнӗ, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ космонавтика музейӗ. Экскурсие хутшӑнакансем чи малтан часавая кӗрсе чечексем хучӗҫ. Кунта пирӗн мухтавлӑ ентеш, тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт ӗмӗр канлӗх тупнӑ. Музей тавра парк йӗркеленӗ. Унти кашни йывӑҫа ҫӗршыври паллӑ ҫынсем лартнӑ. Халӗ кунта космонавтсен, хисеплӗ хӑнасен, ентешлӗхсен аллейисем ешереҫҫӗ. Экскурсие хутшӑнакансем космонавтсен апатне тутанса пӑхрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра музея Культура наци проекчӗпе юсамалла. Ун хыҫҫӑн кунта интерактивлӑ кафе уҫма палӑртаҫҫӗ. Менюра, паллах, космос паттӑрӗсен апачӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дарья Паскарюк, Никита Углев, Вадим Владимиров.